Pesoal, N sta faze un vídiu ben kurtu pa nhos tudu tene un noson di kuzê ki sta ta kontise. Kultura, turismu é ka propriedadi di pulítikus. Ninhun país ka ta dizenvolve kultura ku turismu ku pulítikus. Pamodi ki na Kabu Verdi tudu vertenti pulítikus dja toma, dja ten kolonizadu ki é es ki é mutor di dizenvolvimentu. Povu di Kabu Verdi, u ki N sa ta fla nhos li, u ki N sa ta fla nhos li é krítiku, é krítiku u ki N sa ta fla nhos li. Purkê? Nunka kel-li ka podia kontiseba na Kabu Verdi. Nu dexa pulítiku toma tudu koiza ki es ki ta manda. Nha jenti, turismu é setor privadu, kultura é povu. Ki país na mundu ki ta dizenvolve ku pulítikus frenti di turismu i frenti di kultura? Na ki mundu? Ti disportu pulítikus sta frenti del. Gentis, é ka admisível es li, é ka normal. É ka normal es situason li, é krítiku. É un situason krítiku ki ningen ka sa ntende, ka sa persebe, ka sa konprende ki pulítikus é atrazu na dizenvolvimentu di kultura, di disportu, di di, di turismu, di tudu vertentis ki ka ten nada a ver ku pulítiku. Modi ki un prizidenti di kanbra ta txomadu ô un diputadu ô un ministru ta txomadu pa faze palestra sobri disportu, palestra sobri turismu, palestra sobri kultura? Nha jenti, abo, abo bu palestra sobri peska, abo ka ta txoma piskador, abo bu ka ta txoma Jugador di bola pa o trenador o algen ki forma na disportu, abo ka ta txoma un artizon, un artista pa ba papia di di un palestra di kultura, bu ta konvida un algen analfabetu na kultura ki ka ta persebe nada di kultura, bu ta pô-l frenti di di un públiku pa papia. Gentis, é kel-li ki é vídiu di oji ki N sta preokupadu, N sta preokupadu ku es situason li di Kabu Verdi, N sta preokupadu mesmu. Purke ki N ta fla nhos N sta preokupadu? Nhos repara, nhos ta odja, gosi li un barku ta ba Kabu Verdi, di, di, di Cruzeiro, políticos ta faze publicidade kel. É, é que loucura. E, e Cabo Verde só a Copa Mundo, político na publicidade kel. E EasyJet se ta voa para Cabo Verde, com low cost, político se faze campanha kel. E tudu artistas, N ke papia kili spesifikamenti pa pa nos artistas di Kabu Verdi ki é muitu tristi. Artistas di Kabu Verdi é pobri. Nhos diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos, pamodi N sta fla nhos pamodi ami é un artista, ami é un artizon. Pamodi na arti nos tudu é un só. Artistas di Kabu Verdi é pobri spiritual. Ninhun artista ka ta manifesta pa ten disentralizason y liberdadi di kultura. Abora ki bu dexa, nha nhos diskulpa-m, pamodi N sa ta konpartilha, ma nen, abora ki bu dexa, nhos tudu konpartilha kel-li, djenti, nhos tudu konpartilha es live li, pamodi é un live di liberta menti di pobreza di nos artistas kabuverdianu. Artistas kabuverdianu N ka ta konsidera nhos artista. Anhos é ka artista. Artista prezu ka izisti. Artista é un pásaru, é un águia. É ten un vizon, é ten un kriatividadi, é ten un liberdadi di pensa, é ten un liberdadi di kumunika. Artista ka pode sa ku barbitxi na boka, menti ka orientadu. Purki artista senpri traze dizenvolvimentu, a liberdadi, a dimokrasia. Artista ta traze kel ki sosiedadi ta alimenta del. É ka pulítikus. Gentis, é muitu tristi i priokupanti purki nos pulítikus dje sa donu di tudu kuza di tudu vertenti di Kabu Verdi. Pa bu ten un turismu, nhos obi, abo pa bu ten turismu, bu ten ki ten setores privadu. Pa bu ten kultura, bu ten ki ten pulítika sosial. É pulítika sosial. Trabadju pa povu, água pa povu, kumida pa povu, oportunidadi pa povu, skola pa kriansa, saúdi, kel-li ki é bazi strutural pa povu pode sta saudável pa ten kultura. Nhos imajina, digam, tudu koiza ki ta faladu di turismu, gosi pulítiku ke bira, ke bira empreendedoris turístikus di Kabu Verdi. Gosi é pulítiku ki ta disidi turismu di Kabu Verdi. Ki nem na ki mundu. Abo ki dia ki guvernu di Merka ta intervir, ta intervir na turismu na na Califórnia ou na Miami ou na Los Angeles ou na un kalker kes país ki ten turismu, kes zonas, kes sidadis, kes kes na Brasil, na Bahamas. Anos pulítiku ki sa ta faze turismu. Propaganda di turismu. Un kruzeru ta ba Kabu Verdi, turi, un, un pulítiku, primeru ministru ku ministru ku turismu ta pasa frenti. Ami kel-li N ka sa ta persebe. Gentis, ami é tékniku di ekoturismu, ami tanbe mi, ami é un instrutor di Green Art. Nu, nu bazia na turismu. Turismu é un setor privadu. Kada algen ta tra benefísiu di u ke ten di oferese pa turismu. É u setor mais rentável i e ta envolve tudu otus setores. Kel-li ki N kre fla nhos. E ta envolve saúdi, e ta envolve idukason, e ta envolve suguransa, e ta envolve i i kultura, e ta envolve disportu, e ta envolve turismu, ta envolve tudu, tudu setor, banku, bankáriu, e ta turismu, transporti, agrikultura, peska, turismu ta envolve moku, sen exseson. Turismu é produtu ki kel país ta oferese interu, é ka sol, é ka mar. Kabuverdianus i kabuverdianas, turismu é ka mar, é ka sol. Turismu é un pratu riku pa kon ki e ba xinta na meza pa el kume. Agora, ora ki nu ta odja turismu manipuladu pa pulítiku, e ta bira partidáriu, e ta bira fanátiku, e ta bira géra di asenbleia na parlamentu di PAICV, mpd, partidu kontra partidu. Abo turismu kuzê ki ten a ver ku kuzê ki turismu ten a ver ku ku primeiro ministro, ku presidenti da repúblika? Nhos responde-m, kuzê ki turismu ten a ver ku pulítikus mé? Nhos responde-m, ku presidenti di kanbras. Presidenti di kanbra é pa administra terenu, pa administra, pa vende terenu, pa fasilita pa ten investimentu. É sinplismenti kel-la. El é ka pode toma frenti di turismu. Agora nu para li nu pensa nu ta odja. É ridíkulu ora ki N ta odja artista tras di pulítiku e pulítiku tras di artista. Djenti, si N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Dja nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. É artista ki ta sta frenti di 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 kultura ou é pulítiku ki ta sta frenti di kultura? Nhos responde-m. Nhos responde-m, Nau, mi N ka persebe es kuza li. Pamodi óra ku ta mete, óra ki pulítiku ta toma frenti di kultura, di turismu, ô di un disportu, ô di un kalker koza, el e ta faze-l pulitilizadu. El e ka sta priparadu pa kela, purki pulítiku di Kabu Verdi, el, es es ta faze kanpanha, es es sta tras di votu i puder. Kultura, bu ka sta tras di puder. Abo mi ki ta sta na kultura, mi nka ta sta tras di puder. Ami nta sta tras di splora nha kabesa pa n dau benefisiu pa kultura kabuverdiana. É mi ki ta produzi. Abo ken ki ta ba piska na mar? É ka piskador? Ken ki ta fazi paredi? É ka pedreru? Kenha ki ta fazi meza ku kadera, ku porta, ku janela? É ka karpinteru? Kenha ki ta fazi operason? É ka sirijon? Kenha ki ta labanta vou? É ka pilotu? Nhos responde-m, N sa ta fala ku nhos ku lójika. Kenha ki ta sta na parlamentu? É ka pulítikus? Agó pamodi go? Kenha ki ta sta na kultura ten ki ser prizidenti di kanbra, ten ki ser viriador, ten ki ser ministru di kultura, ten ki ser mini. Ker dizer, nhos ka tene vizon. Un país si ka ta dizenvolve. Un país ki bu ta faze publisidadi di pulítikus na kultura, kela ka ta pa frenti. Abo é ka pulítiku ki bu ta faze kam abo é ka pulítiku ki debe sa ta apresenta na kultura. Ki debe apresenta na kultura é é obra di artista. Tantu un pueta, komu un skritor, komu un un bailarinu, komu un grupu batukadera, komu un tokador di viola, komu un kantor di morna, komu un skultor, komu un pintor, komu un artizon, komu un kalker ária di arte. Modi ki abo bu ta poi ministru frenti di di artista? Tudu foku ora ku ta ba odja na kultura bu ta odja fotu di di primeiro di ministru di kultura ou di primeiro ministru ou di presidenti di repúblika ou di vereador ou di presidenti di kâmara ta kubri Kel artista ki é el ki é fonti di arte. É ridíkulu. Pur isu ki N ta fla nhos, Kabu Verdi pa skerda bira pa dreta, pa dreta bira pa skerda. É tudu ao kontráriu. Na Mérka, artista ki ta promove arte é ka pulítiku. Pulítiku go ta insentiva kela. Es ta ba partisipa na undi ki es ta kria fundu Es ta promove, promove quer dizer facilita viagem, paga bilhete, paga kel-li. Abo, em vez di artistas ki sa ta pagadu pa viaja, polítiku ki sa ta pagadu pa viaja pa ba djobe artista. Bu ta faze un palestra, N odja oji ridíkulu, un palestra, palestra di un primeiro di un primeiro ministru ou di un, tudu é polítiku. Palestra, por exemplo, palestra di, di turismo, bu ta panha político. Ou ta panha político para fazer palestra de turismo. Sabendo que político próximo ano pode correr o que na 2026? É, político que político que estuda turismo. Kuzê ki José Maria Neves, Ulisses tudo di turismu. Kuzê ki es ten di papia di Gentis ki ta papia di turismu é setor privadus. Ten ki ten asosiasons di setores privadus. Donus di restaurantis, donus di hotéis, donus di penson, donus di alugueres di, di, di mota kes 4 roda ki ta sta na koisa, algen ki é gerenti di hotéis. E algen ki sa ta faze investimentu, donus otileirus, donus di kasinu, algen ki ta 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 sta dentu se aria pa el pode faze kel workshop pa txiga na kel mensajen real. Abo bu ka pode ba poi un algen ki ka ta ntende di medisina ba pô-l faze workshop di medisina. Imajina, imajina, imajina kel-li. Un algen ki ta faze, un algen ki ta faze operason É kel ki ta papia di operason. Un dentista é kel ki ta papia di dentista. Ah, un algen, un dotor di vista é kel ki ta papia di vista. Tanbê na arte, é, é artistas ki debe papia sobri arte. Modi go ke mi artista, go N ta xinta go pa N obi go un ministru ta papia. Nhos risponde-m go. Nhos risponde-m ki li. Nhos risponde-m. Ami, komu un artista, N ta xinta pa N obi un ministru ta papia-m di arte. N ta faze-l pergunta, ki arti ki bu ten? Ki arti ki bu ta faze? Nhos responde-m li. Nho, é, é ridíkulu ami N xinta pa N obi un ministru di kultura ou un ministru di. di di primeiro ministro ou vereador ou político ou um presidente de câmara ta papian di turi ta papian di di arte. Arte é pa algen ki ta vive di arte, algen ki ten linguajen di arte. Arte arte é un don ki Deus da a xis algen skodjedu. Anos artista, anos é privilejiadu. Anos é privilejiadu. Pur izénplu, nhos odja kel-li. Nhos sa ta odja kel anel li? Nhos sa ta odja kel anel li? Nhos odja kel brinku li? É un notis ki sta li. É un. É ka mankara, notis N ka sai modi ki es ta fla, nonoskada ô modi ki es ta fla. É, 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 nhos odja un koza. Un algen ki ta toka viola, un algen ki ta skulpi, un algen ki ta pinta. Bu ta pô-nu, eli, bu ta pô-nu 20 artista djuntu pa nu papia. Algen ki é ka artista, bu ta pô-s la, el ta perde. Eli, un manager é ka artista. Nhos sabe kel-li? Un manager, el ta trata di business. Un algen ki ta organiza Gamboa, ki ta organiza, ki ta organiza un invento, un kalker koizas di kultura, el é ka, el é ka artista. Aí el ta organiza invento, artista ki ta ba pinta kel kuadru. É kel-li ki é sentidu. Un prizidenti di un timi di futebol, a el é ka djugador. El ki ta kunpra bu djugador, el ki ta sina dukumentu. El é ka ta pratika, el ka ta pratika disportu prufisional, el ka pode papia sima un trenador, el ka pode papia sima un adjuntu, el ka pode papia sima un djugador di bola, el ka pode papia moda, pur izénplu, Cristiano Ronaldo. Ami N ta obi un Cristiano Ronaldo ta faze un workshop, ô Messi, ô Maradona, un kalker kes grandis ómens di disportu na mundu. N ta prende kes. Agora, N sa prende go ku un pulítiku. N ta faze-u pergunta, bo ta djuga bola? Abo ta toka viola? Abo bu ta toka klarineti? Abo bu ta kanta? Abo bu ta pinta? Abo bu ta skulpi? Nhos responde-m, abo bu ten otel? Abo bu forma na turismu? Abo bu ta ba obi palestra di un algen sobri sobri faze surjia, operason, el bo é ka dotor, el é ka studa medisina? Nhos responde-m si bu ta ba odja, bu ta ba odja kel kel palestra? Si bu bai, bai doidu. É kel-li ki sa ta kontise ku nos povu. Ta txiga un barku di, di turista, kes kruzeru. Kruzerus éra pa nu tinha. Xa-m da nhos un aula li sin pa nhos intende. Nhos diskulpa-m spreson ki sa ileva palavra. Óra ki ta txiga kruzerus, ki debe sta la é enprezas, enprendedoris, pesoas di turismu, otéis, restaurantis, donus di lojas, ki ten monti lojas di artezanatu, artezons, bailarinus, pintoris, skultoris, tiatru, poezia. Algen ki ta vive la ki debe sta volta di kruzeru. Agora, primeru ministru a volta di kruzeru, ki benefisiu ki el sta traze pa povu? Nhos responde-m. Ki benefisiu ki un ministru sta ta traze pa povu? Nhos responde-m. Aí el sta la pa kanpanha. Agora, si tudu barku ki pasa na Kabu Verdi di turismu, pulítiku ta ba mostra pamodi. Mi N ka sa persebe, N ka sa konsigi konekta pa N intende. Kuzê ki, ki produtividadi ki ten? Mi N ka sa ntende. Ker dizer, é un povu atrasadu. Kabuverdianu é un povu atrasadu. Nhos diskulpa-m. Kabuverdianu é un povu atrasadu. Abo kenha ki ta sta la na parlamentu ta diskuti sobri leis? É ka diputadus? Pamodi ki un algen normal ka ta ba xinta la parlamentu pa ba papia, pa ba diskuti? É, é, é Júlia Gamboa ta fla viva Ulisses. É ele sta papiadu di konhisimentu, ele sta na. Por isso N ta fla, algen atrasadus, algen asi ka ta pa frenti. Ke nhos diskulpa-m. Nhos diskulpa-m, ma N sta papia ku nhos koisa klaru. Imajina, Kabu Verdi sta Kopa Mundu. Abo, pa Kabu Verdi ba Kopa Mundu, é kenha ki debe sa ta trabadja pa es ekipa ser más forti? É primeiro-ministru? É ministru di disportu? Ou é kel ekipa di federason ku djugadoris, ku trenadoris, ku tudu pa es ekipa pode ten kondisons? Asin, ten kondisons finanseirus, ten kondisons ikunómiku, ten kondisons di lojistika, ma óra ki bu ta papia en termus di futebol, é kes djugador ki ten ki ta kumesa pripara. Mentalmenti, spiritualmenti, treina, alimentason, kuida, diskansa, pa pode pripara, pa ekipa pode fortalese. Ago nhos odja un sentidu, nhos odja mo ki kabuverdianu ta pensa. Eli, nhos odja mo ki kabuverdianu ta pensa. Anos nu kre panha pulítiku, no, pulítiku dja panha na ses kabesa ki é es ki é tudu di Kabu Verdi. Oh, avion sa ta ba Kabu Verdi, low cost, pulítiku. Oh, kruzeru sa ta ba Kabu Verdi, pulítiku. Oh, Kabu Verdi sa Kopa Mundu, pulítiku. Oh, palestra di kultura, pulítiku. Oh, empreendimentu sobri kel-li, pulítiku. Gentis, nhos obi un koza li. É por isso ki Cabo Verde sta atrasado. Por isso ki menti di cabo-verdiano sta tudo intoxicado. Porque ora ki ta papiado di cultura, bu ten ki papia di povo. Bu ten ki papia di pilon. Bu ten ki papia ken ki ta kuzinha, ken ki ta toka, ken ki ta badja, ken ki ta pinta, ken ki ta faze balai, ken ki ta faze sestu, kenha ki ta toka batuka, ken ki ta da tabanka, kenha ki ta faze funaná, kenha ki ta faze i si poti, kenha ki ta faze boti, kenha ki ta faze algus físiku, ou un poeta, un poeta, un poetisa, ou un skritor. Gentis, anos nu ka pode, nu ka pode panha pulítiku pa nu poi frenti, pamodi ele fika primeru-ministru, ele fika presidenti, ele ta papia di di kultura. Nha genti, na ki mundu ki nhos sta odja kel-li? Kultura é spiritu di un povu, é ka partidu. Kultura é bazi di un sosiedadi. Nhos sabe pamodi ki mi é kabuverdianu? N sa faze nhos es pergunta li, pa nhos sabe pamodi ki mi é un kabuverdianu. É só pamodi N nase na Kabu Verdi? Imajina si N nase na Kabu Verdi, N nase kel dia, N rizistadu, N lebadu Xina, N ba kria, a partir di un dia, N lebadu Xina, N kria ti 30 o 40 anu. Ami N ka ta papia kriolu, nunka N kume katxupa, nunka N piska na mar di nos, nunka N kori arku, nunka N faze nada ki ten di Kabu Verdi, ma nada! N ka sabe batuku, N ka sabe funaná, N ka sabe koladera, N ka sabe nada di Kabu Verdi. Ami é kabuverdianu. N ten dukumentu di Kabu Verdi, ma ami é kabuverdianu. Bu ta papia ku mi, mi N ka ta papia kriolu. N ta papia so xinês, ô N ta papia so inglês, ô N ta papia so fransês. Kultura é algu spiritual i inpurtanti. Kultura ka ta brinkadu ku el. Ora ku ta brinka ku kultura, bu sta brinka ku tudu povu, bu sta ta mata tudu povu, bu sta ta asasina tudu jerason ki bin antis di bo. Ami N ka ta ser un xinês, N ka ta ser un fransês, N ka ta ser un inglês, N ka ta ser un merkanu, N ka ta ser. Pamodi nha menti é un menti kabuverdianu. N pode go prende go ku Merka, ku Fransa, ku Holanda, ku otus país. Ki é muitu inpurtanti. Konhisimentu di knowledge is very important. Ya. Mas antis di N ser un fransês, N ta ser kabuverdianu. Antis di N ser un merkanu, N ta ser un kabuverdianu. Antis di N ser un purtugês, N ta ser un kabuverdianu. Antis di N ser un xinês, N ta ser un kabuverdianu. Tudu algen ki é kabuverdianu é ka pamodi bu ten dukumentu di Kabu Verdi, nha jenti. Abo un algen ki ten dukumentu purtugês é purtugês? É ba Purtugal. É ba trabalha, ele tem documento português, ou português holandês, ou francês, ou inglês, ou italiano, ou americano. Ele, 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 ele é cabo-verdiano. É pamodi ki el é cabo-verdiano, é pamodi é nasi la, é kria la, é vive la, é kume la, é papia língua la, é ben di la na imigrason. É ben konstruídu un menti kabuverdianu. Pur isu ki pulítikus di Kabu Verdi ka ta persebe es kuza li. Ker dizer, agora, pa N intende kultura di nha povu, N ten ki obi pulítiku ta papia. Sabendu ki pulítiku sa ta ba djobe votu. Modi ki abo bu ta konvida un prizidenti di kanbra, un veriador, un ministru pa ba sai di Kabu Verdi ba papia la na Fransa, o la na Olanda, o la na Merka? Ti algen ki sta na stranjeru sen konhisimentu, ki studa, ki studa na universidadi, algen studadu. El, nhos obi li. Konhisimentu é ka algen kursadu, ah. Ten txeu algen kursadu ka ten konhisimentu. Nhos sabe kel-li? E ten informason di kuzê ki es studa, má e ka ten konhisimentu. Óra ki ami N ka ta persebe di un ária, N sa ta faze palestra sobri kel ária, pamodi ami é un ministru, ô ami é un governanti, ô ami é un prizidenti di kánmara, ô ami é un veriador, N sa ta ba pâpia ku pa un kumunidadi, ami gó ki ka formadu na kel ária, N sa ta ser intilijenti ô N sa ser un ignoranti? Kel é un pergunta ki N sa faze-u. Hum? Oh, pa, e, e, pamodi ki óra ki ta papiadu di lei ta ba buskadu un advogadu? Ta buskadu algen ki studa lei ô jurista. Óra ki ta faladu di lei, bu ten ki ba buska un advogadu. Si bu lebadu tribunal, bu ten ki leba un advogadu Pamodi bu sta ta ba pa un juís, ka sin? Tanbê na kultura, óras ki ta papiadu di kultura, bu debe kóre a un artista, a un algen ki ta vive na kultura, a un algen ki dizenvolve se menti na kel anbienti. Óras ki ta faladu sobri turismu, bu ta bai na algen formadu spesifikamenti na kel ária, algen ki ta persebe, ki ta ntende. Zezito Fernandes, Sa ta faladu ki pulítikus di Kabu Verdi dja bira artista, dja bira turista, dja bira empreendedoris, dja bira i disportista, tudu koiza di Kabu Verdi é pulítikus ki ta podu frenti. Es ta fazi kanpanha ku tudu kuza, ti ku lixu. Kanpanha ku lixu. Kanpanha ku lixu, kanpanha ku lus, kanpanha ku, ku, ku água, kanpanha ku falta di kel-li, kanpanha di kel-li, kanpanha. Quer dizer, nu tene un, un, un sosiedadi, tudu ta. Nhos odja, doutor ta ben papia sobri saúdi di Kabu Verdi. Ninhun doutor ka sa ta ben papia sobri prublema di saúdi di Kabu Verdi. Ninhun doutor ka sa ben papia di inpurtansia di ivakuason. Ninhun enprendidor turistiku ka sa ta ben papiau sobri falta di transporti, kual inpurtansia ki ten na turismu. Nhos sa ta obi? Ninhun artista ka ta ben papiau di sobri kultura mo ki debe staba inplimentadu na. Nu ten pulitika di kultura na nos tera. Nu ten idukason di sobri kultura. Nu ten skola di kultura. Nu ten prugramas di kultura. Nhos responde-m. Pur isu ki nu tene kau tudu trapadjadu. Pulítikus sta frenti di tudu kuza. Pulítikus di Kabu Verdi, es é invazoris di dizenvolvimentu di, di, di entrava dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Gentis, ninhun país dizenvolvidu dizenvolve ku pulítikus. El ta dizenvolve ku setor privadus i ku pesoas formadu spesifikamenti na kada ária. Ora ki ta papiadu sobri medisina, é algen ki studa medisina. Ora ki ta papiadu sobri disportu, é algen ki sta envolvidu na disportu. Ora ki ta papiadu sobri peska, é algen ki ta sta na peska. Ora ki ta papiadu sobri agrikultura, ta djobedu algen formadu na agráriu. Injinheru agráriu ô algen formadu na ária. Óras ki ta faladu sobri konstruson, bu ten ki djobe un pedreru ô un arkitétu ô un injinheru, algen ki ta trabadja na kel ária, ki ta kel-la ki é se mundu. Óras ki bu ta pâpia sobri un kalker otu vertenti, bu ten ki bai na kel algen ki ta vive na kel vertenti, ki ta ki konxe kel vertenti, ki é se profison. Un pulítiku é ka profison. Modi ki un pulítiku é? Tudu koiza gosi é pulítiku. É, é ka si ki ta funsiona, nha jenti. É ka si. Tudu koiza é ka pulítiku, nau. Tudu koiza é ka pulítiku, nau. É ka pulítiku ki ta ba responsabiliza, é ka pulítiku ki ta ba responsabiliza pa un barku ki sa ta ben di turismu ku 2.000 turista, ora ku a odja, ta fla, ki empreendimentu sa pa resebe-s? Agora primeiro ministro ta ba anda djuntu ku turista, ta ba visita barku, ta faze kampanha pamodi barku dja ben sta na kruzeiro. Kel-li na ki mundu ki stadu nel? N ta fla-u go, é kel-li ki é turismu? En vez di staba más di 50 artista, lojas, ristorantis, movimentu pa dinheru sirkula, é kel-li ki é turismu? Hã? Ananá. Anos é primeiro ministro ku governo ku ses guarda costa toma avion ba São Vicente ba recebe pa mostra pamodi ba avion dja ben EasyJet EasyJet ora ki N fla na undi kes pasajeru sa ta bai na undi ki kes pasajeru sa ta bai es ta bai tudu pa hotel stranjerus e ka sa entra na ninhun kaza di familia. E ka sa ta bai pa ninhun kes Airbnb, e ka sa ta bai pa ninhun kes prugramas di turismu rural ki famílias ta resebe-s, e ka sa ta bai pa ninhun ristorantis di kumunidadis, e ka sa bai pa ninhun kau, e sa ta fika, kuzê, sa ta perde, e ker dizer, é un lokura, pamodi ka ten infrastrutura. Pur isu ki N ta fla nhos, kultura é mutu riku. Kultura e vida. Turismu tem eli turismu eli turismu é algen, kultura é kurason. Turismu é algen, kultura é kurason. Ker dizer, pa dizenvolvimentu di kel kumunidadi. Na, olha o Namir Vieira, olha, nhos oi algen ta ben insulta-m. N sta más dizorientadu, nhos odja. Abo kel-li, abo é sin ki bu ta ben pa live, abo é sin, nhos odja un algen ta ben, nhos odja un algen ta ben entra na nha live, ta ben pensa na mi. Ami N sa ta da-l konhisimentu, a el é sa. É pur isu ki N fla nhos, pulítikus straga menti di nos kabuverdianu. Koitadu bira má koitadu. Pobri bira má pobri. Algen na mizéria bira más na mizéria. Ele, ah, mos, sei di bureza, mos. Nsa falou em termos, em termos di país desenvolvido. Bu ta é Trump na es disparate li? Responde-m. Bu ta é kes grandes presidente di Noruega, kes gente di Suécia, di Suíça, na kes leviandades disparates li? Nhos responde-m. Gentis, anos nu ka ta, nu ka ta, abo bu kre pa país desenvolve na turismo tras di presidente? Abo bu kre na desenvolvimento di kultura tras di primeiro ministro? Abo kre desenvolve na turismo tras di, tras di, di Ulisses Correia Silva? Tras di MPD, tras di PAICD? Abo, abo é sim ku ta pensa na desenvolvimento? Gente, ma oh, o nome di kel gajo, oh, Lovilson Vieira, abo é ka kulpado. Abo é produtu di kel pé di arvi ki ta da produtu stragadu. Nhos sa ta odja? Nau, obi, nau, pamodi abo, bu sa ta fla-m ki Prizidenti di Repúblika, Alex, é ka ki, é ka kin ki sa ta fla. Ok, nton, pamodi N sta di lonji ta lé, si N kumete erus, akuzadu, ma si é ka bo, é otu algen ta pensa si. Ah ok, sorry, sorry se ka mi. Mas sa ta flau, se ka bo, é otu algen ta pensa si. Ken é Alex pa papia? Ami é formadu na ekoturismu. Ken é Alex pa papia di, di kultura? Ami é un instrutor di Green Art. Ah? Nton, en vez di bo obi-m ami, bu ta ba obi un algen ki ka ten nada di kultura. Nhos responde-m li, nhos, dja nhos responde-m li. Abo en vez di bu obi ku piskador sobri peska, bu ta ba obi ku un algen ki ta ba toma banhu na mar pa ba kora. Abo en vez di obi ku dotor, bu ta ba obi ku un, ku un pulísia. É o mesma coisa. Gente, N ta para li, N ka kre faze vídeo longo. E N kre fla nhos ki si nu kontuina nes kaminhada li, nhos ta poi tudu kuza, nhos ta torna-l na partidu e na pulítika, nhos ta fika atrasadu pa restu di nhos vida. N ta faze un pergunta, kuze ku ten di da? Gente, N ta faze un pergunta, kuze ki bo bu ten di da? Ah, diskulpa-m, diskulpa-m, ma ta sirvi pa el. Nton, N ta inverti mensajen pa el. Nhu oja un koisa li. Abo, diskulpa-m, pamodi N sta lonji, N sta ta lé mariadu. Pa N sta lonji, kanbra sta lonji. Odja un, nhos odja un koisa li. Si nu kontinuina si, nu ka ta ba pa frenti. Si nhos sta ta dexa pulítikus uza nhos pa kon ki nhos nhos odja ki es ki é responsável di tudu kuza, ti di bu mudjer, ti di bu fidju, ti di bu kaza, ti di bu sonhu. N ta faze un pergunta, kuzê ku ten di da? Kel-li é pa tudu nhos ki sta li na live, kuzê ki bu ten di oferese? tudu nhos ki é fanátiku, pa tudu fanátiku, kuzê ki abo bu ten di oferese? Kuzê ki abo bu ten di oferese? Kuzê ki bu ten di oferese? Nunka bu para pa bu pensa kel-li. Kuzê ki abo bu ten di oferese? Abo bu ta oferese sô pa bu apoia un algen? Kuzê ki abo bu ten di da pa melhora, pa Kabu Verdi dizenvolve? Responde-m, nhos para, nhos refleti. Kuzê? Pamodi bu vida. Abo é bu vida, man. Tudu nhos é nhos vida. Kuzê ki é na bu vida? Abo na bu vida, abo é ka nada. Nton, abo bu ka ta produzi nada. Abo é un pé di arvi ki ka ta da frutu. Nhos responde-m, kuzê ki sa ta kontise é un koza mutu inportanti. Pulítiku sa ta uza tudu koza pa kanpanha. Tudu koza pa kanpanha. Quer dizer, abo go nta flau abo é kenha go? Abo é zero. Menina põe dois zeros. As queridos, é que é um problema que não tem. Na América, não te lembrava, e presidente da América que chamava, que chama John Kennedy. John, como é que é seu nome? É John Fitness, nome se e Kennedy. John Fitness Nomi si Kennedy, John Kennedy, chama John Kennedy. E el fla assim, nunka ka bu pergunta kuzê ki Amérika ten di da-u, kuzê ki abo bu ten di da pa Amérika. Na inglês es ta fla assim, never ask what America have to give to you, but what you have to give to America. E, gente, é the same, same conceptions. What America is gonna do for you? No, what you gonna do for America? This is kel-li ki é sentidu. Kuzê ki abo bu ten di da Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos kel. Pa bu da Kabu Verdi, bu ten ki sta tras di partidu, bu ten ki sta tras di pulítiku, bu ten ki sta tras di prizidenti, bu ten ki sta tras di primeru-ministru, bu ten ki sta tras di kanpanha, bu ten ki sta tras di... É sin ki bu ta pensa, ka? Nhos responde-m. É sin ki bu ta pensa ma bu pode da? Txê, nhos responde-m. Nhos responde-m si é sin ki nhos ta pensa pamodi nhos pode da pa Kabu Verdi. Abo bu ka ta konsigi da Kabu Verdi nada si ka ten pulítiku. Abo é ka ningen. É sin ka? No, you are someone. You are very important. You are very important. Abo é inpurtanti pa dizenvolvimentu kabuverdianu. Abo é un kabuverdianu. Pur isu ki N ta fla-u, liberta, tra korenti di menti. Pulítikus di Kabu Verdi ka pode sta frenti di turismu, di kultura, di disportu, di água, di lus, di lixu, di tudu kuza, nha genti. Ti di seksu, tudu koza é pulítiku ki ta disidi. Festival, tudu koza é pulítiku ki ta disidi. Tudu koza, un povu ki ta vive si. Não, bu ka danu kel-li, bu ka danu kel-li, bu ka danu kalsetadu, bu ka kalsetanu rua, bu ka ponu água, bu ka fazenu kel-li, bu ka krianu kel-li, bu ka krianu kel otu, bu ka krianu kel-li. Abo go na Merka, abo na Fransa, abo na Holanda, abo na Inglaterra, abo na Itália, abo na Suíça, ta pensa si? É triste nhas koientes. É só un reflexão. N ta para li, gente. Um beijo grande. N ka quer fazer vídeo txeu por causa e N sa ta fazer uns reflexões. Pa N ben começa a planear pa N ser mo ki N ta trabadja. Ok? Thank you, thank you. Thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus.